Welcome to MJ Smart Academy. English spoken for students. Session 3. English sentences on going to school. I go to school. ನಾನು ಶಾಲೆಗೆ ಹೋಗುತ್ತೇನೆ. I wear my school uniform. ನಾನು ಶಾಲೆಯ ಸಮವಸ್ತ್ರ ಧರಿಸುತ್ತೇನೆ. My mother packs my bag. ನನ್ನ ತಾಯಿ ನನ್ನ ಚೀಲ ಸಿದ್ಧಪಡಿಸುತ್ತಾಳೆ. My father drops me at school. ನನ್ನ ತಂದೆ ನನ್ನನ್ನು ಶಾಲೆಗೆ ಬಿಡುತ್ತಾರೆ. I say goodbye to my parents. ನಾನು ನನ್ನ ತಂದೆ ತಾಯಿಗೆ ವಿದಾಯ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ. I walk to school. ನಾನು ಶಾಲೆಗೆ ನಡೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗುತ್ತೇನೆ. I go by school bus. ನಾನು ಶಾಲಾ ಬಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಹೋಗುತ್ತೇನೆ. I reach school on time. ನಾನು ಸಮಯಕ್ಕೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಶಾಲೆಗೆ ತಲುಪುತ್ತೇನೆ. I meet my friends. ನಾನು ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತರನ್ನು ಭೇಟಿಯಾಗುತ್ತೇನೆ. I like my school. ನನಗೆ ನನ್ನ ಶಾಲೆ ಇಷ್ಟ. I hope you have enjoyed this session. Practice more and more time. I will be back with session 4 soon. Please subscribe and like this video. Have a good day.